Pues en esta ronda final mía voy a leer libros del último libro que se publicó en Madrid el año pasado y termino con dos poemas inéditos de un libro que debería ser el último, pero no fue, salió en desorden. Entonces, bueno, aceptemos el desorden que llega. Al lado y lado del arcén, como esparcidos. Al lado y lado del arcén, como esparcidos, los deseos en el paisaje cambiante del automóvil que viaja, pero el paisaje de adentro cambia aún más todavía. Se lanzan como desde una alta torre promesas de un día volveré. Pasan como rasguños por el aire en movimiento, desde un automóvil que no registra la conciencia, pero cuyo viaje aún perdura en ella. Acolchada la conciencia con la promesa de mañana será, volveré por los esparcidos, y de seguro hablarán entonces también de mí, de mi paisaje, como si el viaje de regreso fuera un viaje aparte. No pudo la noche quemar. No pudo la noche quemar la cerilla de las buenas copas, los buenos tragos, pero de la vida diurna arrasó con todo. Depuso la salma de un cuerpo en pie, con gesto de sonrisa tibia, como de alguien que va al trabajo porque toca. No la tarde, sino la mano nocturna imprevista de una ley opaca que a veces cala en la madera equivocada. No pudo la noche quemar la noche, aunque perduran aún las pavesas. Incandescente, alumbra la cerilla de las celebraciones para alimentar la eternidad de una sola tarde. Había un poema que se me perdió, que hablaba como del viaje. Del viaje, pero no explico mucho, pero el viaje nace desde la primera idea de extrañeza que nos puede producir un objeto, o por lo menos así en la mirada del niño de este poema. Los pantalones jaspeados traídos desde Europa. Los pantalones jaspeados traídos desde Europa, que en sí mismos completas significaban Europa, para la lejana provincia de ultramar, eran mi primera idea del viaje. Ahora sin jaspe en medio de otro viaje, vivo y recuerdo también de Inglaterra el trompo o la paloma veneciana, celofán alado con corazón de goma, diseñado para la Piazza di San Marco, plaza de horizontes, de aguas mensajeras, como detritos de un crucifijo salvado por las olas. Dejar la música de la vida en el lienzo. Dejar la música de la vida en el lienzo, como jardín podado, borracho de almizcle, de ramo amputado que trasuda y es blanco, carne cruda del mueble que vendrá, o no, a llenar la barriga vara del tener y de la compra. Dejar la música, decía, al paso de los años o al regreso extemporáneo del recuerdo, ese que irrumpe, invade la casa, haberes y hasta la más mínima ocupación, o que te interrumpe y te hace amargo el trabajo. Borracho de almizcle, como un jardín podado. Dejar la música de la vida en el lienzo, la música que suena sola. Escritura, poema. Este lleva un epígrafe de un cantante popular de los años 60 que se llamaba Jordi Pérez Cerdá, así como de foxtrot y músicas así como muy en boga americana. Y dice: Ish el sol grog como una grana. Escritura, poema. Escombros ajenos que, sin embargo, entonan un acorde propio, una música, un campo que florece en campo ajeno. Poesía, fruto de soledad que en la palabra dada ya se sabe compañía. Un campo sonoro que contiene ese huerto cerrado, en el que vamos siendo a la deriva. Palabras del canto, rasguños del grafito que se desgrana,
que se deshace en señales de humo, en linderos apenas perceptibles, marcados en el cielo de la hoja. Ágata, guijarro que es tiempo en la mano, que escribe, mano en la que arde lo momentáneo, altas nubes que inquieren por un cielo que no existe, aunque se puede intuir. Escribo con mi lámpara. Lleva un epígrafe de Ida Vitale. Pero ¿quién, en usual ocasión, verá sucesivos incendios en una misma calle? Ida Vitale. Escribo con mi lámpara frente a la oscuridad del mundo para que el canto permanezca. Todo era un espejismo. Vivir, pensar, huir eran un mismo trazo. Algo rompe los cristales del mundo y sus anchas orillas traen intemperie, la insidiosa ventana que pone distancia entre la mano que escribe y el mar de fondo. Bajo los huracanes de la noche, como un río que comienza a pasar tras la tormenta, una mano se abre camino a través del papel y la boca que escribe. A tientas, más allá del fondo de la neblina, esa mano que escribe, escribe sin saber que sabe lo que ahora sabe, como follaje inscrito dentro de la llama. Escribe con las alas nocturnas de quien conoce la caída y sin embargo mira hacia remotos aeropuertos. Más cerca de la patria que la espera, que del paisaje al que se debe, esa mano escribe en la noche a sabiendas de que la noche corre hacia los altos aires del deseo. Y el último poema del libro, que está compuesto en 4 partes. Al final, 1. Al final, todo se reduce a palabras, al orden incluso en el que sus letras acarician nuestra mente. 2. La forma en que se mueve la lengua que nos tiene hilados, asidos a nuestra boca, escribe poesía en el borde de nuestra lengua. 3. Una fuga del habla, un volver a la sombra que llamamos yo. Eso es también la escritura en verso. 4. Hace incluso funcionar el olvido, cada línea que dibuja el poema o el fondo que lo alberga. Y termino con 2 poemas inéditos de un libro que se llama Este día, este momento. Si lo encuentro. Como voces perdidas. Como voces perdidas, como pájaros de un único vuelo, a la orilla de la edad y del tiempo, vuelven a mí desnudos los elementos y sus accidentes. El río Arno, más de papel que de agua, o mi mujer corriendo con una cumplida parrilla entre las manos y el don del vino en la sonrisa. El viento serenaba nuestra siesta. Una brisa mecía los olivos y ventilaba nuestros sueños veinteañeros a la intemperie de un día de reloj campesino. Y cierro con este poema. El tiempo observa los instantes. El tiempo observa los instantes, los devora como imagen sin rostro y nos deja solo el enigma, el oráculo de las aguas al lado de los sauces, del verde perenne, de espesores y sombras que el tiempo nos digiere. Todo vuela hacia el país de nunca jamás, donde nada está escrito, salvo la piel marchita y transparente de la edad, que se adhiere, como la segunda piel del cordero, al precipicio del cuerpo y sus excesos. Una mano llama a todas las puertas y nadie le responde. Bueno, también voy a leer unos poemas inéditos de un libro que aún no está acabado, por lo tanto no tiene nombre, pero no lo voy a decir porque no lo sé. Quise romper con el poema así en verso, y son frases seguidas, pero justamente por ese motivo
me preocupé mucho de medir las frases, o sea que no lo hago nunca. Érase una vez un caballo, nos creímos el cuento, aquel del animal elegido. Érase una vez un caballo en la ciudad, un caballo como un hombre sometido, tirando del carro. Resultaba extraño. Allí detenido en una esquina. Érase una vez un animal esperando la orden del látigo. Érase una vez un animal esperando. Resultaba extraño. Érase un caballo como un hombre pisando el asfalto. Un pobre animal sobreviviendo. Nos creímos el cuento. Érase una vez un animal. Sobre las torres eléctricas, melancólicas nubes, las que auguraban lluvia o tormenta, las que bendecían las cosechas, pasan sobre el cableado sin encontrar valles ni ríos. Únicas guardianas de un silencio antiguo, son como el tiempo que no transcurre, y sin embargo no se detienen sobre la rigidez de las torres, de los edificios. Sin otro propósito continúan fluyendo amistosas, mensajeras de lo que permanece, pues sin querer, al circular por el cielo, preservan la brisa de la mañana, el olor de la tierra, el frescor de la vida, su inocencia virginal, y frente a nuestras quejas nos recuerdan, nada va hacia ninguna parte. El soldado captado por la fotografía, la cara y las uñas sucias, la mirada ausente. Esta es una guerra como todas, sucia y cruel, donde la muerte es la única certeza. Pero no es la muerte su enemiga. Lo que ahora cuenta es su estar ahí irrebatible. Quizás esté viendo el mundo por primera vez. Recuerde los árboles del camino, aquella tarde junto al río. Hacer una pausa en el combate, reconocer el milagro de estar vivo. Nosotros reparamos en el único botón, en la cremallera cerrada del uniforme. Imaginamos los últimos gestos antes de salir ahí fuera, antes de elevar la mirada, mirada que busca vadear el río. La luz del sol ilumina una mitad de la casa. El resto permanece en sombra. No sabemos quiénes son sus habitantes. Las ventanas están cerradas. Nadie se asoma. Fuera todo es silencio. Con el silencio la luz se tiñe de sombra, mientras presta a la sombra algo de su luz. De pronto niños jugando interrumpen el silencio. Ellos lo ignoran. Ignoran la casa, ignoran el silencio y en su ignorancia la habitan, con su presencia y sus voces. Nada sospechan. Una casa que es mitad luz, mitad sombra, tiene muchos rincones. Rincones para la desnudez, rincones para el sueño, rincones para el rencor, rincones para el olvido, rincones para el amor. Estos niños con sus voces los van ocupando, poco a poco, casi sin darse cuenta. Poco a poco también la casa les descubre su mitad de luz, su mitad de sombra. Desde la ventana vemos alzarse grandes edificios. Otros están en construcción. La ciudad no para de crecer. Hay algo desolado en esos hierros desnudos. A lo lejos el río, mitológico y extraño, habla otro idioma, indiferente a la ciudad, a nosotros, que hace más de 1000 años surcamos sus aguas. Desde aquí el mar no se alcanza a ver, pero el río silencioso avanza a su encuentro. Nosotros tenemos lenguaje, damos nombre a las cosas. Por ejemplo, río, por ejemplo, mar. Entonces nos las apropiamos y distinguimos el río del mar, pero él lo ignora y sigue su curso. Desde la ventana vemos cómo se aleja. Hay una inmensidad en ese alejarse, un anhelo.
Entonces la ciudad también se aleja, se torna insondable y extraña. Su ruido ya no interrumpe el silencio, este la va inundando, mientras sus aguas profundas se alejan. Las piedras del callejón permanecen, discurren como un río antiguo, entre paredes de casas en ruinas y muros de ladrillos. No puede verse el cielo, parece que allí nadie habita. La corriente del callejón no fluye, está seca. Hay un cubo tirado en una esquina. Recuerda el agua de otros manantiales, la sed de antiguos habitantes. Alguien lo dejó caer. El cubo recuerda aquel gesto, fijó ese instante en la fotografía. Algún otro quizás ya lo ha recogido, no podremos saberlo, pero el cubo caído revela un sentido, lo oculto tras la fotografía, un lugar que no se revela, ese lugar al que nunca llegaremos. No nos hemos puesto de acuerdo, pero haré lo mismo, leeré unos poemas inéditos de un libro que está acabado en principio, siempre hasta que no se publica, puede que no esté acabado. Sí tiene un nombre, se llama Una idea de mundo, nunca sabes, igual cambiará, pero... El primer poema se titula Sentado al sol. Se sienta al sol y piensa, cualquier cosa es la huella de un rey que ya no existe, en el reino de sombras del pasado. Los ausentes son solo un nombre. Pero, ¿qué es la silla donde reposa el sol que enciende su pensamiento? Es decir, silla, sol, pensamiento. Si mirase su rostro en el espejo, si tuviera el valor necesario, no vería sino escombros ardiendo como estrellas en aquello que fue. Pero vivir no tiene más propósito. Es rey ahora de la huella de sí mismo. Un día pensará sentado al sol, soy este, que es aquel, que ya no es. Este poema se titula La continuidad de los templos. Tiene como no cita, sino una indicación que dice Soncorró, que es un yacimiento arqueológico talayótico que está en Costitx, en Mallorca. Y aunque no tiene una... Bueno, igual sería relevante decirlo, pero no está dedicado explícitamente, pero la inspiración, en cierto modo, está en mis padres, ¿no? La continuidad de los templos. Se posa como el sol sobre el valle, la visión clara de que todo está a punto de acabar. No parecen darse cuenta, observan cada cosa, escudriñan las piedras, sorben el aire húmedo del invierno. Les envuelve un aliento invisible que todo lo disuelve. No hay dolor ni miedo, apenas una tenue anticipada tristeza. Estuvo bien vivir, es lógico salir desnudos, las manos libres, transparentes las mejillas. Preparados para el vuelo, nada dicen. Confunden un instante su presencia con su ausencia. Escena de campo. Un paseo por el bosque al caer la tarde. Cada vez más oscuro, piedras y hojarasca. Se oyen solo nuestros pasos sin eco. Del fondo de una hondonada cubierta de bellotas y ramas secas salen corriendo unas cabras. Parecen de otro tiempo. Vuelve el silencio. Un poco más arriba, en una cerca, un jirón de piel. Avispas que se afanan. Son los restos de un cabrito atrapado en alambrada. La pata en alto, retorcida, apunta al cielo, que asoma entre las ramas. Este poema se titula Ética Estética. Bueno, tampoco está la cita explícita, pero bueno, en cierto modo está por detrás Spinoza. Ética Estética. Imagino un poema hermoso, cristalino,
y quienes bebían de él a pequeños sorbos, con el esfuerzo de quien se adentra en lo difícil, salían renovados, transparentes. Difícil y en realidad muy simple. Todo una sola cosa y cada cosa apenas un rizo en la superficie pulida e indiferente del poema. Porque el poema era el mundo en el pensamiento. Si, a fuerza de razón, hiciéramos nuestras sus palabras, todo sería inevitable, y nuestros deseos más íntimos, la inercia de lo que somos, se acordaría sin costuras con la suave deriva del mundo. Al escribirlo no pensó que estuviera soñando, y sin embargo, la justa proporción de sus partes lo delata. Finalmente leeré, bueno, es un poema largo, pero no cometeré la descortesía de leerlo entero, entonces será la descortesía atenuada de leer la tercera parte. Es el último poema que da título al conjunto del libro, ¿no? Se titula Una idea del mundo. Son un poco diferentes entre sí, cada una de las partes tiene un esquema formal un poco distinto, un tipo de estrofas, bueno, y en este son un remedio de la lira, ¿no? Aunque en vez de ser una métrica, o sea, en vez de contar sílabas es acentual, no de pies acentuales, pero de número de acentos. Tiene dos citas, pero tiene una entidad propia, se puede, creo que, leer, entender por sí mismo, ¿no? La primera cita es de Eugenio Montale, dice: «¿Y el paraíso? ¿Existe un paraíso? Yo creo que sí, señora, pero los vinos dulces ya no los quiere nadie». Y la segunda es del arcipreste de Hita, que dice que la mucha tristeza, mucho pecado pon. «Vamos a ver», dijo, sirviéndose una copa de vino dulce, «si esto es todo, no podemos quedarnos de brazos cruzados, hay que atrapar el pájaro al vuelo». Escuchábamos con divertida renuencia y una calma impostada, un cosquilleo en el estómago. Teníamos la respuesta ante nosotros, y no era nada. Estábamos solos. Podíamos darle la forma de nuestros sueños. Pero los sueños son de aire, no tienen la consistencia de un árbol o un cuerpo deseado. Quizás nuestro único propósito era estar ahí, ser un tiempo fulgor, luego silencio. Él, sin embargo, estaba tranquilo, bebía a pequeños sorbos, observaba su tristeza y el súbito salto de la alegría recorriendo su pecho, como un arbusto en llamas. Lo vi o lo soñé, el rostro en flor, sentado, comiendo, caminando, hablando, durmiendo, persiguiendo sus deseos con el mismo ahínco que todos nosotros, pero sin distancia entre el cuerpo y el aire, el pensamiento y lo pensado. Ahora soy yo quien permanece aquí atento, en un trono imaginario desde donde se divisa el círculo entero sin centro de todas las cosas, un tenue relumbre de vida y ceniza, el polvo seco de lo que fue. Se posa imperceptible en mí la luz cambiante, a la espera de ser pensado y renacer como una extraña flor de invierno en medio de la noche. Hablamos en silencio. No sé lo que pensaba mientras tanto. Estábamos solos en la casa. «No estés triste», dijo, «es pecado», y me pasó la mano por el pelo. Era ese el jardín abierto donde brotan todas las cosas sin esfuerzos, hermosas incluso en el dolor, donde todo pierde su peso y se hace transparente. Ya no hablamos más esa noche, porque es todo más sencillo, basta con no añadir nada. El día se ofrece sin fisuras, hermoso resplandor. De los labios ama solo los labios, nacen de sí mismos, y su ausencia es tan inevitable como la blanda resistencia frente a otros labios. Todo está bien y está mal. Deja que se posen las horas sobre ti. Eso es lo que eres. Bebo un sorbo de vino y todo se iguala. Cielo y tierra se confunden en mis ojos, mi mano y su mano delicada sobre el hombro. Ese es el pájaro de la suprema nada. Solo puede alcanzarlo la mirada. Observo su vuelo. Cada golpe de ala resuena en el cielo claro de la mañana. Las palabras anidan en mis ojos, aguardan mudas frente a todas las cosas. Y ya está, es el último poema. Muchísimas gracias. Si queréis comentar alguna cosa o hacer alguna pregunta, vamos.
Echamos una copita de vino. Vale, gracias por venir.